Neli labangso video puthot rat achatai along kevanthu abangke nanglitum thumbnail along ta theklonglo. Ilitum non alom social media Facebook along tame ilitum chethang pruplo je ilitum angjir Rusmi Melikpi inut akorte Longki Timung aphan ning kachedok ajoine alangli Longki Timung kachongthuidet pen apot alangli apran che-endetlo. Lasi labangso aputhak ilitum social media along tame, Facebook along tame, penang an ilitum hur chodut ason lapen isi langno dak arjan seta ilitum lang nangkok lapen ilitum phere meme mate lahai ke chethansi ingtungte setame chethan nangkok. Si labangso aputhak tame non Women Case atum tame lahai alam aputhak tame ningjedun nangkoklo. Lapen ako non aphi ilitum rong asar atum pen tame labangso aputhak Longki Timung aphan kangsai ponji lapen isi angdeng ke-en ponji aphan si alangtum tame non social media along tame ilitum alangtum kapathik pon alamthe aputhak itum theklonglo. Neli sitame non ove kimi atum aphan lapen hemtun hemthe along sitame neli methang hem pen chenglok. Koson pensi lason mo aphi lahai akehingno aputhak akamatha pen kosonsi kechepekeng dun thekji lapen kosonsi ilitum kamatha ajakong kevangji. Kehingno arni ahut lapen kehingno kamatha ahut kachekhang thekji aphan abangke ilitum lam kethan pen tame ilitum kachini ajakong long thek lapen kachepere pen ajoksi ilitum halabangso apor ahut matha do setame lam jongsi ilitum chethanlo pulote, kethan abang jongsi dolo pulote, lapen kethan angbong pen arju pemelo pulote, ilitum kehingno arni kamatha kevang un ahut ilitum kejok ajakong longpo. Lasi labangso video kecheng pen kejut an sitame nanglitum langra, nanglitum ning chibitha. Non ilitum angjir Rusmi Melikpi alangli inut Longki Timung aphan aning kedok ajoine si labangso aning doklo setame itum akorte Longki Timung abang alangphan chongthuidet ajoine si alangli ke apran che-endetlo. Si apran che-endetlo, non social media Facebook along an tame ilitum theklonglo. Ingjinso duk. Lapen mathadam-et te ako kangjinso kali, ining ta jangje meme. Ining kekang ateng pulote kopi athe si kechepathi nangji pu ilitum pudam meme. Aning jangjelo tema, theraklo tema, alangphan chongthuidetlo tema. Sitame alangli labangso aning kejangje pen ajok sitame alangli lason kachepathi lapen kechepavir akam klemkledet asonte, alangli la Longki Timung aphan dolongledet ta nu kaprek apinso aphan do athai avelo ma la? Do athai avedetji ma, alangli achor avedetji ma la? Doji mati dei. Je alangli aning kehang plengpledet ajoine alangli methang arbang arpum anta alangli chepavirdetlo. Arnam kipi achethe aphan anta alangli phangnodaklo. Lapen la-anchot kali, alang methang chot kali, amethang asarbura ha bihek pen cholana vek. Lapen asarbura tame amek ave. Ko-an lone alang non la Longki Timung aphan dolongledet pu ajoine alangli apran che-endetlo. Alang thilot abang athilotlo. Asarbura aduk kedo amek ave pen apot. Ilitum theklonglo social media along kachiru amekri kili. Komatlo aduk kanghoi. Lasi pudamlo pulote alang amethang labangso Longki Timung aphan kedolongle ajoine alang chepathilolo. Sitame alangli po abangke amethang asopi bihek pen kacholana, penan sopo dolong pameme pen achenglok kamatha dam pator damsi kachiru aning aduk kedo lapen aduk kanghoi komatlo, late Rusmi Melikpi si aduk kanghoilo. Alang lason klempipedet asonte, mo anu kaprek apinso alang dovekji ke mati. Anu kaprek apinso alangphan tangji ke mati dei. Lasi alang mo anu kaprek apinso tame la-an sose apinso tame alang long tahai mene mati. Alang sakuri kedo apinso ta long tahai mene mati. Arnam si chini mati di. Lasi non ingjir Rusmi Milikpi ta non alang aning hang achepepleng pen apot thilotlo. Alang thilotlo. Seta komatlo aduk kedo ke, komatlo kesung ke? Amethang akorte, amethang apo, amek kave pen kachirunang. Aduk kanghoi thu abang abangsi alang inut pen ajoksi adung hoilo. Lapen ako hini abang ke pudam abang ke Longki Timung. Longki Timung ta nang ta jongsi ahok laso arloso aphan nang nangning kedok pame te, kopilo nang kapavir akam keklem nangji? Nang lamchak ateng pen nang hem cheponnon, reng un ahut. Te lason man medaji abang ke. Lasi non abang ke nang monit kapavir lapen monit kapathi non kevangjilang abang ke Karbi arat atum anta nanglang dingdelo. Lasi matha pamelo la. Lasi neli labangso a-YouTube achatai along pen neli jasemet riso ejang atum aphan punon mate hem kachobo chetang angbong sarpimar punon, sarmar punon, anuttin aphan ta neli kachiningri abang ke lalo. Anuttin along ta lasonsi ning kejangji ahut ke kamatha do. Ahok alam. Ining kejangji ahut ke ne non amat chepathilotji, lason ta matha. Ba ne chepavedet si kimi, lasonsi kamatha. Lason do. Ahok alam. Pini anso angbong ta lason kamatha do. Riso ejang along det le laso kamatha kedo kali. Non ason ingjir Rusmi Milikpi ason het pu amat, ne therak ong, ne ning angye ong pu amat chepavedet te kopi ale kedolo? Kopilo akai? Amahang nangkethek arni pen kopilo pirthe kelong? Kopilo te pirthe kevang pen kopilo ale? Methang si chepavirdetlo. Methang si ingki chepachodetlo. Methang si chepathuvoklo. Alang jongsi reng-et asonte, non Longki Timung pen jongsi chepachor longle setame, anu kaprek apinso alangphan tangji ke mati, alangli ari tikok kali, akeng tikok kali, amek kave anu kangthong kali. Bang anu kangthong atum ne apinan kedo. Amek kave atum ne ke apinan kedo. Ari tikok ne ke apinan kedo. Ilitum YouTube along ta theklong longlo. Lapen ilitum Facebook reel kebonai he ta theklonglo. Lapu-an ne ke bang amek kave atum ne ke, akeng tikok, ari tikok atum ne ke bang apinan kedo. Bang apiso kedo. Lasi keme apor aphan chonghong thekthedetlo ma? Keme apor arni nangleji aphan chepaningding thekthedetlo ma? Apor keme nangleji ke mati di. Apor nangleji. Lasi labangso apor nanglele ako aning kachepathi, kachepano, kachepavir, kachepangbo. Lason abang ke riso ejang atum tame la kachingki ning kechedok along angbong lok abang ke kachepavirji, kachepangboji, abang arpum kachephangnoji aphan abang ke mathathedet nangji pusi neli labangso achatai along pen nanglitum kadokave atum aphan ta nangkachiningri. Lapen hem angbong ta lason akatortar vang do, pinanso kachebohong, kacheboktha pen ajok, mate kacheputha pen ajok, kachejongtha pen ajok, penang an ahem along abang ke apinan aphan chinghon kangkepin pen, asomar aphan chinghon kangkepin pen, amethang anipi ahopo mate amethang api apo adon arap aphan matha kangkepin pen, mo ne jongsi pine ason cheplangdet pen pulote ne somar aphan ke komatsi, ne somar atum ke pai hangdun mo avedetpo, ne somar atum ke jangre chemandetpo. Laso mathathepin pen amethang aning hang aning katengkai pen ajok, penang an ang ahemtun along abang ke lason do je, asomar pamo kangrui pen amethang amatsi suicide det lason ta dodo. Lasi neli kepudamji abang ke, hem kachobo chetang atum ta penanso angbong laso ahut pen ke lason akamatha, pinso tame arloso tame dokokpo, osomar abang ke pajangrepo. Lapen amethang achor tame renglang abang ta aning aduk dopo. Lapen amethang api apo ta aning aduk dopo. Lapen amethang asomar ta pai kehang dunji aphan ba pinso abang le cheplang tame po kehang dunji aphan avedetlo. Arnam itum aphan nangkepi achethe ko-ansi nangkebiji ma, laso abang ke duk sung setame chepaningding nangji. Arnam nangkepi achethe duk non sung non keso un-e le long seta bang Arnam itum aphan nangcherapdunji ke mati. Lapen apor nanglelo pangte keso pen me un-e thilot pote lake Arnam si nangkacheponlo. Lake mesenlo lake. Arnam pen ta ilitum aphan thang adai ta nangpipe. Kithi ke tovar lo mati di, setame non asonson methang ening kehang pen kachepathi pu ajat abang ke lake Arnam nangketoi akam kali. Lapen Arnam nangkachepon kali. Lake monit atum methang aning kehang, aning kithi, aning kehang kachepapleng pen apotsi lake kithi lake. Lasi pinso arloso setame neli riso ejang atum aphan anuttin aphan choningrilo. Lasi laso akehingno akamatha kevang ahut abang matha nangji je ne jongsi lapulo le pangte, ne jongsi lason cheplangdet pulote, nepei nepo atum ko-anlo aning aduk kedoji. Lapen ne methang ta laso pirthe along kevang ke neli mo ave, ne juk ave, lapen ne hem ave, ne rit ave, lapen ne nong ave, ne thang ave, thang amo juk ave pensi ne virdetpo. Lapen ne thilot ta thang ale ave. Nephan ta doji. Alang jongsi laso pinso nephan nang-en-edet seta, ne anu kaprek apinso nephan ta Arnam nangpiji. Mo apor keme arni nangtangji lapen kemesen apinso nephan Arnam nangpanongpi doji pura. Lahai akehingno, lahai akam abang ke paplengpedet asonte mesenji. Matha seta paplengpedet asonte meji. Lason kamatha un ahut neli dak pen kipuji abang ke nangnovet dodedet non. Nangnovet damdedet non. Pinso tame, arloso aphan tame neli ke pini riso ejang atum aphan lapen hemtun along atum aphan tame lason apor kevang ahut tame nanglitum lapen neli lahai kamatha dote itum kepaplengji aphan abang ke klemkledet nangji. Lapen ning chepathe seroi nangji. Lapen kethan kemum abang do nangji. Lasi kethan jongsi ave pulote, kepare abang jongsi ave pulote, kachini ta avedetji. Lasi kethan abang ave te isi adet ke virdetpo. Lake ahok kitab along ta ketok do. Kethan abang ave pulote, kachini abang ta avelo. Lasi lahai alam aputhak thekser thekser atum tame Facebook, YouTube along tame than ponbom nangji. Neli kamatha ajakong kave un ahut nanglitum kethan alam neli arjulonglo pulote, Facebook along theklonglo pulote, neli labangso kamatha kehingno pen neli ning chelar pen kamatha keme ajakong vangji. Lapen mathathuji je nephan tame kai keme arni nangtangji. Laso abang nangli kethan pen apot neli arjulongpo. Lapen neli kethan pen ajok nangli kamatha suvi ahut, pine hem ahom aisa ahut, mate riso ejang along isi non asonson alam anuttin along ta dokokji, doji. Laso ahut kamatha matha suvi ahut, mate pirthe ne langmetam telo pu kamatha un ahut, jongsi lahai Facebook, YouTube along, phone along jongsi theklonglo pulote, mane abang akai alam kethan kemesen, mate asonson atomo keplang alam, aphi akai keme alam haihai jongsi kethan pen jokte, ning kepli pen, labangso kehingno pen chelarsi kamatha keme ajakong vangji. Lasi ilitum nonke social media akai lo apotsi Facebook along pen tame kemesen kemesen atomo, kemesen kemesen alam, kemesen mesen akai, lahai aphansi ilitum than pon nangji. Lasi ilitum ahut kamatha kekomdet ahut do. Abangphutin tame kamatha ke ingtang verve. Lapen choklim pu matha pakeng damthip ke un-e. Ilitum kekengdang kamatha ahut Jongsi nangli kethan alam arjulonglo pute, neli keng unji. Neli kechokche chechinidet ahut, je kechokche abang methang adai chechini nangji pu kethan abang do pulotangte, o neta labang ke ne methang si kehingno apotsi neta chepakengji pu abang ke mathapo. Lasi ilitum lahin lahen chethan seroi nang, chimum seroi nang, lapen non ason athak kamatha, pinso ajoine, mate pinso atum ta arloso ajoine, lason non ason athak akamatha abang ke itum chelar nangji. Lapen lason akamatha jongsi do pulotangte ilitum laso akamatha pen itum chevarphit un nangji. Lapen lason akamatha un ahut do pulotangte inutvet ke do-o-edet nangji. Lapen lason akamatha khengno jongsi kevang un ahut lo pulotangte ilitum kemesen kethan alam heihei ridun nangji, ansi itum kamatha keme vang thekji. Lasi anuttin aning along abang ke ba anuttin tame kamatha ajakong ke doverve lapen kengverve. Lasi kehingno kamatha kevang un ahut koson pensi itum kachephai thekji ma, koson pensi itum control kedo thekji ma. Labangso control lapen labangso kachephaidun thekji aphan abang ke itum ke bidi sore abang along endun nangji. Ante ke ilitum kehingno kevang ahut itum chephaidun thekthe, chesongdun thekthe. Ahut ke kehingno kevang kamatha itum aphan nanghaidet ta do. Si labangso kamatha kehingno kehaidet ahut ke koson penlo? Tangte bang abidi bang agyan pen pete ilitum chephaidun thekthe. Kopi apotlo mate ilong kamatha ajakong kave ahut ke bang alam bang akapere penta en nangji. Laso apotsi neli labangso video tame neli labangso rat achatai along kevan ke lalo. Ilitum kehingno arni kevang un ahut, nanglilong lapen nelilong kamatha ekomdet ahut kachephaidun thekji aphan abang, labangso abang ke itum bidi sore ke-en ke akenangsot lo. Lalo, lasi kadokave riso ejang atum tame lapen ilitum methang methang ahem along ahomoisa kevang un ahut tame ilitum lahin lahin pinanso ta itum chebai nangji, lam chethan nangji. Arloso kehingno kekdang ahut tame pinso tame nang lapulo pulote kopulo, osomar aphan mathanon, hemrit aphan mathanon, amuka hala nang poriyar aphan mathanon, nephan jongsi nangning samse pulote lahai aputhak abang ke lamsam pen kethan ta do nangji, ba ining kithi pen ta than nangji, nang lason mathari pu do nangji. Lapen pinso abang le kematha kekdang ahut ta arloso abang ta apinan aphan kachethandunji aphan arai do. Chethandun nangji, nang jongsi pu mathalo pulote, ne ke kopulo, osomar pen kopulo. Nang jongsi lapu matha hingnodak pote osomar ke oso pirthe along manghudun prongpo bo. Komatlo, komat aphanlo po kehangji. Dei, komat aphanlo po kehangji. Nang jongsi lapu kamatha pote komat aphanlo po kehangji. Po hang athai avedetpo. Nang jongsi lapu nang matha pilo pulote, nang jongsi lason matha rong pulote, dei, lahai pensi itum than nangji. Ba apinan abang ta arloso aphan jongsi kamatha pine keknak pulote, nang jongsi lapu nangcheplangpedet te, nang jongsi lapulo pulote, dei, lason matha veri, lake hingno, lasonsi matha nangji. Lapen riso ejang along setame kachethan kachimung kenangsot, jirpi jirpo tame. Nang lason kamatha ke hingno oi. Dei, cheser nangji. Ba nang lason kamatha ke hingno jirpo, cheserdun nangji. Lasi rapdun nangji. Cherap seroi nangji. Kardikloi ahormu ke cherap seroi chethakdak pote arjangtang mati dei. Lason athaksi kardikloi ahormu ke inutvet pon-e pote banghini chethakdak te arjangtangpo. Lason athaksi inut kamatha akesung along jongsi ilitum jirpi jirpo lapen pinanso jongsi ning kachepirung lapen kachethan, kachimum, kachepere, ning kachepathe seroi dolo pulote kamatha ke lake arjangtangpo, kamatha keme vangpo. Lasi neli labangso achatai along neli pithihek pen kachiningri abang lalo. Lasi lason kahingno arni kamatha kevang un ahut abang ke ilitum Lahin lahin kacherap seroi, lahin lahin kachethan seroi, lahin lahin chepekeng seroi abang ke kenangsot lo. Lapen lason inut arloso aphan ke-en longle ajoine lo ke pinso atum sitame methang akai aphan chephalangno nangne, chepavir nangne, itum abang arpum chepathu nangne. Anut kaprek arloso doji pusi itum ining chepangtang nangji. Lapen do ta doji mati di. Lapen arloso atum sitame laso pinso ne en-edet tame, ne anut kaprek apinso nephan arnam nangtangji. Lapen dothuji pu abangsi matha nangji. Non ilitum angjir Rusmi Milikpi tame alang non Longki Timung le en-edet seta, alang jongsi chepathithe pu asonte, alangli anut kaprek apinso lake dovekji lake. Ahok alam lo. La-an sose chot apinso ta doji ke mati di. Hoito alangphan tirok seta doji mati di. Lasi lason jongsi alang jongsi chepavirvedet asonte, alang chepathidet asonte, non alangphan Longki Timung en-edet sitame, alangphan mo ansose apinso alangphan enthusi, alang dothulongsi, non amethang asarbura amek kave aphan ta chelang longpo ke. Sitame non abang ke alang kamatha abang ke lapu kalidet apotsi alang chepavirdetlo. Lasi isi abang ke ingjinso duk aho, isi abang ke ining ta jangjedung don atum. Lapen lason kamatha abang ke ilitum kechokchelo lake. Si arloso ajoine chepathi ta nangne pinso atum ta, lapen pinso atum, arloso atum ta pinso ajoine chepathi nangne. Pirthe athak ke inut aphan le chetongthe te inut aphan chetongji, inut pen le che-en longle te inut pen che-en longji, inut aphan dolongle te inut aphan dolongji. Lalo. Lasi neli labangso achatai along pen nanglitum aphan kadokave aphan choningrilo. Neli kechok an alam ke nanglitum arjuponnon, kechokche an ke nanglitum le ako anut kaprek aphan ta pakeng ponthunon. Kardom.